Ico cari kizingahe? 24. Biri? Reka kunkanga burya. Reka. Uyu munsi utegeza kumbona imboga mu menyo. Uyu munsi tariki 24. Zine. Je nawe twiharukana itariki zingahe? Imwe yuko umunani. Wese wampaye gahunda. Narayiguhaye gusa umviriza, nanyumviriza, nareka kuturanjaniranya. Urazi igihe ndakurondeye shaka ndakubwira ibintu kumwe vyagiye birangende, ariko waranze. Ariko urabona yuko inoti yawe noreka kuyiguha. Deboga. Urabona ko inoti Oya. yawe noreka kuyiguha. Deboga ntaco vuga, ntaco ndakumvirize wende. We gusa uragayana. Reka ndakuvishe audio yuko sister yuwanje erega ari mu mahanga arimo arakora. None sister wawe niwe twahanye amafaranga none? Natari wo mwahanye amafaranga. Oya, je utegerezwa kumpa. Reka ndakumvishe audio Cyari je yandungikiye. kirageze. Reka ndakumvishe audio je yandungikiye. Ibisha. Gusa we nawe we wishyuza nabi, we wishyuza nabi, nta kintu cyawe nzosubira gutora. Iki gihe bana ni ibintu byo gukwakana, laza amadeni y'abantu. Je reka ntaco, reka ndakumvishe audio je. Cyacarava mu nzira. Umviriza, ndakumvishe audio je yandungikiye, nzoguha ntasumba rya. Nyarutsa rero numvirize. Na Deboga. Kaka, umbabarire kweri, voice yawe narayibonye, ariko ubu ntivyokunda, nta mahera noguha kubera ko ndi muri quarantaine. Amahera uzoyaronka mu mwaka uza. Yibibiri. Ntiwumva raporo? Oya, je ni kubera none ntiwumvise ko none ntiwumvise ko yugaranwe muri quarantaine? Ntiwumva raporo? Gusa twari twabisezeranye ku mugoroba kazoca yandungikira kuri. Icegeranyo ntucumvise? Icegeranyo ntucumvise aho bihagaze? Ntubyumvise? Wumbese leta hela. Sinahela. Wumbese leta hela. Sinahela. Uko ndashomereye. Ntiwumvise raporo? Oya, mpa amafaranga y'uwanje. Oya, ima. Oya, wumvise Ivyo ni ibyawe na sister wawe. Oya, wumvise raporo uko nkunkoza cyo ushaka. Sha, urankoreyeko wa muhungu, urankoreyeko. Mbese sinari nakubwiye ko amahera nari ndayategemeye hariya nyese? Je numva n'umutima uciye uduga kubera we. Oya, je nakubwiye ukora cumba kibereye, hama je undeke. Ubu ukora ico wumva kibereye. Aho rero mu mufuko urera nkozeyo nuko numviriye. None umviriza kweri. N'imifuko yacu yaranatabutse. Nta kirimwe. Bo umviriza rero, je urabizi kuva kera je amafaranga yiwanje ebana sayo guheba uko nyene. Je ndaguha utuntu tw'uduhano kuva kera, ntuzi ko ari utuntu tw'uduhano. Je agahano ndagakora gusa. Tuvugane kuco uyaheba, tuvugane kuco uyaheba. Ewana, nca ndayaheba. Sawa. Je ndaguha igihano. Navyo wibuka? Ndavyibuka. Jewe rero igihano ndaguha nico gufungura. Eh, ndarya. Urafungura. Oya, ndarya gusa ico cyo je ndagishobora, ico je ndagishobora. Oya, si gufungura, urafungura. Sawa. Avyumva? Yego, je ndagishobora. Witoreremwo muri bino bintu: Yego. Kunywa amazi no kurya agapiripiri. Oh, piripiri we, ndanywa amazi. Gapiripiri urakazi? Okay, uranywa amazi. Ndanywa amazi. Uranywa amazi. Ndanywa amazi. Utakunywa amazi? Minayanwa, ndayanwa. Sawa, tugende ogi. Injira, mbega umengo urimwo uratinya. Ne, nta mbwa zihari. Naogopa mbwa, naogopa, naogopa. Ideni ry'iwanje uritora warigeze unatinya? None hari imbwa? None ndakubajije gusa, nta bindi. Injira, uraza kubimenya hanyuma. Ngira ni untangurira none. Oya, ntangurira none, sunje. Genda gufyature wa muhungu. Injira, injira, ndagukorere. Oya, ntiwavuze kunywa amazi? Ntiwavuze kunywa amazi? Gende. Ewana. Nije katanyota mfise, unywesha amazi gute? Sa namwe kweri ne? Sha niyo mwamwe aratubonye. Je nywesha amazi gute je atanyota mfise? Ego kweri. None ugira umese? Atake bagabo. Ugira umese? Nico kivi ingo. Ibido zibiri ryawe. Ibido zibiri. Oya sinakubwiye. Oya burya nimona twenga wa muhungu we burya sha. N'ibindi biracari mu nzira. Ibido zibiri. Ku 40,000 nzoyaguha. Oya ndaye. Ndakora umuti. Mbere kumemere kuyiheno. Nyarutse cyane, nyarutse. Nivyo ndimwowe nawe. Ndoya marecho. Nyarutsa. Wamungu amaraje agufyukemwo. Aramfyuka kwe. Wewe urataka. Allahu Akbar. Ndahoje. Ndakuma ndamuha amahera kwe nuko ndamaze gutangura. Hey! Ikivi wakirangije. Finale. Je abantu bose barantinya. Je sumu je ndi umuntu bana. Nijana ndarigofera. Hariho. Ariko kuri utarumica. N'ibindi hariho n'ikindi ndagukorera inyuma y'ico. Wallahi ntakiri no. Cyo. Ukora iki? Ndazana kaga pilipili. Twavugana amazi. Twavugana amazi. Ndazana kaga pilipili. Ipilipili. Ndio nyanzana. Oya. Ubwo jewe cyo mbona. Jewe cyo mbona. Ubona? Umviriza. Nta kintu cyo kumviriza. Ndaba. Nije navyigize umviriza. Tanzania nkindobo nk'umunani. Oya, umve kintu. Kwinumviriza. Umviriza. Nje hoho umfashe iki tukagenda kwa muganga nkaraba ukungene vyogenda. Uzana izindi pilipili ukongeza? Raba. Urisora je kunshiya kamazi jewe. Umuntu w'umugabo mu rugo jewe n'abana ngaha mu rugo. Ariko ibi ntibiteye isoni. Ntwara kwa muganga bandahire. Haguruka. Haguruka. Je sinohaguruka nterura. Nterura ngaha sinova ngaha. Sinova ngaha kwera ivyo nkunda. Ushaka ndakugirire césarienne. Oya. Je kuntware ku muganga hama mvure. Urampaye akazi uraryohewe. Kandi akazi ari je nari kukaguha je ufitiye amahera. Yeah!